mapulat, pinan, at yaan sa sikimong choro kiukay. Ungadan ti kibi. Tutso ko'y sumuso anta kay noa tsumas, atay daya karan. Akay na tsumas, maza sinibacik ija maruku, ita arwa sungajan, chirwa purok noon ma karan. Matutso akay noa tsumas, caw-caw, kumali san ni majuin i kacawan, penulat, sa kori pa nga nasi ni maju, anuma nga kan mangwakan, ay tu kay noa tsumas. Masalutin to tsumas kay, pas marawancin, maya makami to i kacawan. Ulia mo na sulibalibat na sa kong kaya. Makami nitin, nakangata sa sulibajan, nakangata mangwakan. Na ikuwanguntin to, ana cincin, ana inya, sa aparat to sa sulan, to sa sikudan na itin, ipachizwa sa baro, na nakamna cinta paulingaw, sa niya na makami cinta sa ini kacawanan. Ika inuli. Masalam tanusunan niya tsumas. Sutuluan naman na pamasa sa su kai. Kemudian sungtatiam na caw-caw. Anamarin jelaman izanya kamilyan. Izanyam na pamangak to anya patutunan na nguang-nguak to niya si mi uzayan. Ya sutuluan naman ya dia makamil no maurawan no na si anmang mangwakan ay sumpa kulidesun. Tiam na makasualat, no na masarang manchanusun sana ipapoling amen. Ana cincin, nizanya shikabakaba, nizanya kakanan, sanya ni atsuda-suda, lemda na papachizwa, tani ni kacawanan, ata izwasunan ni atsumas, izazang, bentu-bentu, tani watingan, mula menayaya, pararaw tanga, niya kaong, ya pinagkasungadan niya marinti Yesu Kristo. Amen. Pula sinisnay na januchina kay no atsumas, januchina mapulat.